Maharot-hot kita kasabaw tulad mga kachika, hay maramig ang chimpo ti abi. May nasapuan ako tuya nga manok mga kachika, garing puro iwi. Ginhugasan ko sa asin mga kachika. Ginkumus-kumus ko mga kachika, pariho bala ka nagakumos kakasungad ka mga bashir mo nga nagapamuyayaw kanimo ti abi. Bisan sa pagkumos lang ka iwi ka manok ko nakabalos ka og nanda ti abi. Mga kachika tagirayapon ka aton nga mga bratatat nga mga ayam nan. Tagirayapon nanda. Lupa mahipos ang aton nga mga ayam ay nagakirinaon masako tanda ka dapal-dapal ti abi. Ipasundayag tanay ang intro ta para high bloodon sanda ako gali ang inyong chikadurang ilungga may tinapusan payway itubra ti abi. Mga kachika kung digos takang ligar nga adlaw ang aton nga mga doggies nga daya lang tawa ninyo nag-shine doon lang anda nga bulbol nadura ang anda nga mga bitik na ulan tawa bala kanami doon ka bulbol ni Blinker naga-shine tapos kay Tiger amo man ang hibas bala ka toy ni Tiger ay abaw nagnami doon ang ana nga iri-itlog nga matiritim bulog hay nahabasa nagpali doon tapos kaya tigres na nagnami doon ho ang ana nga bulbol nga daw ginaarikis na nag-shine doon gani mga kachika tistingin ninyo tong shampoo hay manami gid sa ayam ninyo. Mga kachika nagdaig doon ako sa akon nga dapog hay gisahon ta doon ang iwi ka manok. Kuon anda kuno kun magkaon kaw ka iwi ka manok isulan kaw katanan. Kun ako gusto ko gani isulan ako katanan ko nga basher gani nga nagpasimpala gid ako kakaon ka iwi ka manok hay basi palang mag-aratras anda bala kag makadusmo sa mga taklong kag sa mga taikarbaw tuya bala sa katram nanan kag madusmo kag masuso ang anda nga mga sungad baw lipay gid ka kunti abi. Sa sobra kasingkal ka akon nga kaldero ay ginbakit ko tana kag ibutang ang ahos mga kachika hindi gid ako magpasimpalad budlay don nga mapiskan kita ka mantika kag magbitligon kita ti abi dugang gid ang hikay nandak nato. Nagapanghugas do tay chikador kayahong ka mga ayam na. Nga uhong mga kachika hayam mo do lang daya. O iron to ti durong uhong pa sa bunsod. Gamay lang nabuol ko kay nang aga. Mga kachika way ako magdaha sa kaldero tanga nagakanang-kanang. Anan mo ginatakaan ako ka kuskos Diyan ako sa may daan nga kaldero ka rice cooker Kaya dahay bisan hindi ko pag kuskusan itbayad. Okay lang. Total ginadahaan tama lang kakahoy ginatakaan man takon mga kachika ka kuskos mo. Gamay-gamay lang daya nga sabaw ka manok mga kachika para may harot-huton kita. Ginlunudan ko lang ta nakakapayas hay duro pa ang kapayas ta nga nabilin sa palibot ta. Waay doon ako maglakot ka balunggay mga kachika. Hay daw kalabot doon sa kalangitan ang kataaso na. Kun kisa mga kachika, ginaabot man ako kakatamadon ko maglungi-lungi kabalunggay tuya. Kapin pahay nagainuran kag madanlog tuya mga kachika. Budlay doon nga masuso ang sungad ta. Brini kagahod. Diyos ko. Kung ano-ano lang yung makita nagahod. Kalo-kalo mga kachika. Asin lang. Gamay na mantika. Okay doon. Duro kapog pa. Daha doon yung kalo-kalo ta mga kachika. Gani bakiton ta doon ang kraha ta. Kagdaha duman mga kachika ang sinabawan nga iwi ka manok ti abi. Kita ay teruman mga kachika. Bye-bye!